Nombreux sont les moyens dont Dieu se sert pour se révéler à nous, nous faire entrer dans sa communion. La nature parle sans cesse à nos sens. Les cœurs sensibles sont touchés par l'amour et la gloire de Dieu qui se révèle dans les œuvres de ses mains. L'oreille attentive entend, comprend la voix de Dieu dans la nature. Les prairies verdoyantes, les arbres majestueux, les boutons et les fleurs, le nuage fugitif, la pluie, le murmure du ruisseau, la splendeur du ciel, tout parle à nos cœurs, nous invite à faire connaissance avec celui qui a créé toutes choses. Notre Sauveur a relié ses précieux enseignements aux choses de la nature, les arbres, les oiseaux, les fleurs de la vallée, les montagnes, le lac, la voûte azurée, aussi bien que les incidents de la vie quotidienne ont été utilisés par le Seigneur pour nous enseigner la vérité, nous rappeler constamment ses enseignements, même au milieu des tracas de la vie. Dieu veut que ses enfants apprécient ses œuvres, qui prennent plaisir aux beautés simples, discrètes dont il s'est plu à orner notre demeure terrestre. Il aime ce qui est beau, il affectionne par-dessus tout la beauté du caractère, il désire que nous cultivions la pureté et la simplicité, les vertus modestes reflétées par les fleurs. Pour peu que nous ouvrions les yeux, les œuvres de Dieu nous donneront des leçons précieuses d'obéissance, de confiance. Depuis les étoiles qui suivent de siècle en siècle dans l'espace infini leur sentier invisible jusqu'à l'atome imperceptible. La nature obéit à la volonté du Créateur. Dieu prend soin de tout ce qu'il a créé, celui qui soutient les mondes innombrables dont il lui a plu de parsemer l'immensité, s'occupe en même temps du petit passereau qui fait entendre son humble chant. Quand les hommes se rendent à leur travail quotidien, quand ils prient, quand ils se couchent le soir, quand ils se lèvent de matin, quand le riche donne des festins dans son palais, ou quand le pauvre rassemble sa famille autour de son frugal repas, toujours et partout notre Père céleste veille avec tendresse sur ses créatures. Il ne coule pas de larmes qui échappent à son regard. Il n'est pas de sourire qu'il ne remarque.